Dagan na kaayong nahitabo. Milabay ang mga tuig, mga kadyamin, mga kumpare. Nakatibulag na lang karon kung mahinumduman ang tama ang sapato. Kiminaw lang yun ko. Dili na ko mapugna ng akong pagpahiyom. Kung mahinumduman kining tanan, kalami balikan sa tamis nga kagahapon. Gimingaw lang yun ko. Sa taas, sa panahon, kumusta naman ka? Kumusta naman siya? Unsa na kahang kahintang sa ubang tropa karon? Inom binuang, kulitan, sinultihan. Gimingaw lang yun ko. Kumusta naman ka tol o kakiraman pre? Kumusta naman ka pre, lo kay raman to? Salamat kay nakahimo na puta ugod sa kakanta-kanta nga dili lang makapahilak kun dili makapahinumdum mo sa tanang nahitabo sa atong kinabuhi. Bisan dili na ta pareho sa una nga pirimira ta sa kalsada kay dagan patag oras. Bitaw, unta kung mahimo lang mo balik ta sa atong kagahapon. Makita nimo ang naa sa una nga wala na karon mga butang nga dili na gyud mabalikan. Makabugang katahom, kalamit panahom sa mga nilabay. Sa akong mga giyagiyan nagitala sa kapalaran. Dagang kog nakatonan sa akong mga kasinatianan. Sakto og sayo, teka lang, kumusta na ka? Ang uban sikat na. Ang uban taas na ang naabot. Pat ang uban nanay mga anda. Tenta dilita makalimtan na. Bisan nun sa pa ang mahitabo. Iksoon no pare, bisan pila pa ka beses mapandol. At ayon lang sa atong mga damgo. Bisan nun sa pa ang mahitabo. Ayaw gutog undang padayon sa pag-abot sa atong mga pangandol. Sa taas, sa panahon, kumusta naman ka? Kumusta naman siya? Unsa na kahang kahimtang sa ubang tropa karon? Lahi-lahi na tag kinabuhi, unta pirmi mong malipayon. Asaman mo, unsa man inyong ginabuhat, unta dili ninyo kalimtang kung unsa ta sa una. Usahay lang, usahay lang. Inom binuang, kulitan, sinultihan. Pigilin ang yut ko. Kumusta ka bro? Okay ra bra, ikaw? Okay ra bro? Pirmi ra click ka nga mong lakaw. Dagang gusto magpa-picture, dagang gwapa. Pero kalit lang ako kahinumdom sa makulit nga mga handuman. Ang panagtapok sa ilawong sa kahoy nga makopa. Uso pa sa una ang tagu-taguan. Wala pa'y ang altagay katawa o gagikik. Mao nga giminaw ko nga makuyog sila pag-usap. Na hinumdom ko sa among tabayanan sa looban. Mga kasabwat sa tanang kalokohan. Pero kung adunay problema na apod ang pagdinabang alami kayo nga adunay kauban. Kay mugaan ang gibate. Asa nakahato mga panahon na mura gilubong na sa nangagi. Tulong sa tagay o kalipay, mupahiyom ko kay gimingaw ko ato. Ikaw pud bra, uy bro, murag lalo man imong gihuna-huna. Oo bitaw, dili lang gyud na kumapugna ng paghuna-huna. Sa mga butang nga unta mausab pa ang mga panahong wala patay. Daghang kabalaka, wala pa'y kasakit nga gipahinabo sa usa walay katapos ang gugma. O gandula lang ang atong hilig, mga batanon nga naglakaw. Sa tanaman nga puno sa musika nang hindi nga mahikapan tanang bituon. Pinaagi sa ako mga kamot, ugan tanang kapakyasan. Ipaanod na lang sa agos sa kinabuhi. Sa taas, sa panahon, kumusta naman ka? Kumusta naman siya? Unsa na kahang kahimtang sa ubang tropa karon? Lahi-lahi na tag kinabuhi, punta pirmi mong malipayon. Asaman mo, unsa man inyong ginabuhat, unta dili niyo kalimtang kung unsa ta sa una. Usahay lang, usahay lang. Inom binuang, kulitan, sinultihan. Gimingaw lang yun ko. Ikaw ba kayong nahitabo? Milabay ang mga
mga tuig, mga kadyamin, mga kumpare. Nagkatibulag na lang, karon kong mahilom dumanong tama sa pato. Gimingaw lang yun ko, bisan nun sa pang mahitabo. Ayaw yun og undang